Barikuik dari Bang Abeng, saketek jo pasan kabake Mak Itam Guru. Mak Itam Guru, ko maaf dipanjang-panjang kabake Mak Itam Guru, ko Mak Itam Guru ndak tahu raso dek Bang Abeng, raso Mak Itam Guru manurunkan sarwenda ko tadi ni. Pasan dari Bang Abeng. Lah siap pulo Mak Itam Guru turunkan ya. Mau Mak Itam Guru ya, diturunkan pulo sarwenda ko dek Bang Abeng kini ni ya. Ko dari Bang Abeng, kecek Bang Abeng manurunkan sarwenda ko malam kini, kok lai Bang Abeng nan pacah taluah malam kini. Kiro siso-siso Mak Itam Guru kironyo malam kini ni ya. Oh, siso malam Mak Itam juo, oh, Mak Itam Guru juo dapek dek Bang Abeng ni ya. Ayo lola nasib Bang Abeng malam kini ni ya. Lanjut. Barikuik dari Bintang BS, biasonyo kalau nan kudian-kudian, kudian ko ma Bang Abeng dia. Balabiah pambagiannyo ma Bang Abeng dah. Dah baa kudian do Bang Abeng dah. Pambagiannyo balabiah daripado nan partamo malam kini ko Bang Abeng dah. Pasan dari Bintang BS. Ya, kalau nan partamo sabanta tadi tu. Bintang BS, dek Bang Abeng, yo itu nan baharokkan malam kini ko ma Bintang BS dah. Kok iyo lai balabiahkan pulo dek sarwenda malam kini. Pasan dari Bang Abeng. Ampun izin. Itu nah. Sarwenda, tolong labiahkan bana untuak Bang Abeng malam kini sarwenda dah. Balabiah daripado untuak Mak Itam Guru nan tadi dah. Labiahkan bana kabake Bang Abeng dah. Pasan dari Bintang BS. Oi mancaliak sarwenda barandiang, nenek nak duduak dakek Bang Abeng pulo di balakang. Hai dek nak tolong ka muko, nenek tolong patengangkan pulo dek Bintang BS. Nan tadi Ibu Itam, nan kini tantu Ibu Abeng ya. Pandai-pandai. Dari Ibu Abeng saketek pasan kabake Bintang BS sarato nan lain. Kalau nan kini tantu iyo balabiah untuak Bang Abeng dah. Kalau nan tadi lai saketek untuak Mak Itam, nan kini tantu banyak labiahnyo kabake Bang Abeng dah. Pasan dari sarwenda. Ganang-ganang si ayah tu, den paluah rajukan. Lanjut dulu, sanak mulai sabalun kito putar lingkuang pado maliang. Sanak mulai. Diputa Lengkok Baliang-Baliang, daliah pandangaran 50.000 rupiah, kandak dari Bang Abeng ka lagunyo Kopi Jando kito lenokan. Elah naiak dulu dek lah bakawan-kawan, sampaikan bana ka gudenyo, Kopi Candas. Tu. Bayia utang dulu jadi. Ya. Kopi Janda. Eh, bisa duet ya. Duet jo tukang oyak. Duet jo tukang oyak. Nak minta lagu Rendo Bagai Raja dari As. Minta minum pulang.